Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Ah, mé sa va bien. Abiy an rouz zordi, sé koi ? Saint-Valentin la fini la ? Non, Saint-Valentin la fini, mé moin, mon koulèr préféré, sé le rouz. Ah bon ? Toultan, ou trouv amoin an rouz. Ah bon ? La plipar di tan. Hein. Ah oui. Dakor. É la, kosa zot i fé, zot, la ? La, li lé antrin as in pé zoignon. Hein, parske zot sa fé in briani, zot, la. In briani, oui. Hein, avèk tout la fami Saint-Pierre. Tout la fami Saint-Pierre. É la, kosa, lé tann fré zoignon ? Zoignon mèm. Zoignon mèm. Ah oui. Mé ou plèr pa, donk, zoignon. Ah non. Hein. Ou doi avoir labitid de fèr sa. Ah bon, alor. Plèr pa. Dakor, alor. Bon, bin la, Charline, na osi zoignon ? Oui. É pou tout sa zoignon la, pou fé le briani, alor ? Briani, oui. Parske kisa sa fé briani, la ? Ah, ou sa fé briani ? Madam la. Hein ? Oui, oui. Hein ? É tout sa zoignon la, alor ? Oui, il faut beaucoup de zoignons, beaucoup de l'ail aussi. Oui. Et gingembre et tout ça, quoi. Hein ? Ouais, ouais. É mi oi zot tout lé, mèm aou osi la, lé o zoignon la. Kouzin. Hein ? Oui. Koman lé, kouzin ? Hein ? É bon, alor, bin, mi lès azot avèk zoignon la, parske zot na pou in bon bout de tan, tout sa zoignon la. Sa, ouais, in kou Calix, moin, Calix. Kosa ou antrinn fé ou la ? Oh, fé revnir in ti bout pat koshon. La ou sa fé in pat koshon, alor ? Pat koshon, la, in mésyé, la. In mésyé, li demann pat koshon. Hein ? Mari madam la. Hein. Bin. Bin, ouais, ouais. Mé, fé plézir ali. Fé plézir ali. Apré, ma pran dé, troi ti bout poulé, dézosé. Ouais. Fé in ti soté avèk dé ti légim. Lé bon. Pou bann marmay isi, i manz pa le briani, i manz pa sa, bin. Ah ouais. Ouais, mé dizon ke la, zordi, sé le briani. Ah, le pla ki port la piès, sé le briani. Le briani. Bin. Bin, nou va suiv ali talèr, alor. Bin, hein ? Bon, Jean-Claude. Lé bon, alor ? Oui, OK, alor. Alé, mi lès aou koup pat koshon, moin. Oui. La, koman sa koup pat koshon la, la ? Ou la fé revnir ali, la, hein ? Bin, mi fé fonn ali in pé. Fonn ali in pé. Mèt pa tro d'luil. Fo pa mèt rien d'ot dedan, lé pa épisé, rien, la. Non. Ankor. La, mi sa mèt in pé zirof, in ti pé, voilà. Ah, sé in ti sivé ? Bin. In ti roti. Bin. Mé bon, mé la, sa va, alor. É la, kosa ou la rajouté, la, ma pa vi, la ? Ah, ma mèt in ti pé zoignon. Ti pé zoignon dedan. Bin, lay. Lay. Lay avèk in ti pé miskad. Miskad. Ma vid in ti pé d'vin, omoin li pran pa lo fon. Ah. Lé tèlman oublié, ma mèt semèn proshèn dedan. Hein. Sa sé bann mésyé la, ni di aou bonzour parske i oi anou dan télé. Eh, toujour kari, kari, kari. Oui, ma donn in ti bonzour, ma di mon kamarad Stalé la. Hein ? Bin. Bin. Kèl lékip lé laba la ? Ni Karo. Cyril. Pork vid dan la kaz. Pork vid dan la kaz, koshon dan bak. Ah, moin, mi abit isi, moin. Mi abit in kou koté Calix. Hein ? Fé pas amoin in kou Calix. Pas amoin in kou Calix, alor. Ah oui. Mé bon, alor. Mé sa, li té zoué domino ansanm nou. Hein ? Bin, li té dan in klub, koi. Ouais, ah bon ? Bin oui, mé li, mi koné konm mon doi, koi. Ah bon, dakor. I paré ke ou, Malgash, ou té abit Madagascar, ou alor ? Si, ma fé 18 an. 18 an Madagascar ? Oui. Ah bon ? Ouais. Hein ? É moin la bien pasé, ma fanm lé tout isi, lé zanfan lé isi. Oui, oui. Bin, bin, bien tan i parl Jean-Claude. Hein. Ah bon ? I parl de Jean-Claude, mi oi toultan dan la télé, koi. Hein ? Hein, bin, lé pa la, zot dan la télé, sété, hein ? Bin, la, moin, li lé vréman pèrsonèl. Ah bon ? Lé dou. Ah, bin, lé dou, alor. Lé dou, mon gars. Mé manzé Calix osi lé dou, la. Hein, Calix, li rajout de vin in ti pé, la, bin. Ouais, Calix. Hein, Calix, li mont désann, li, la. Regard laba koman li marsh, li mont désann. Eh, ma fé konmsa, pas devan. Hein, pas in ti pé. Ah, ou fé sanblan, alor. Bin, nou koné, nou lavé aspé kui isi, mé mintnan, nou la fé sanblan osi, alor. Voilà. Hein, voilà. Calix, nou la fé sanblan mintnan. Ah bon ? Avan, nou lavé aspé kui, konm la, nou la fé sanblan. Koman fé sanblan ? Fé sanblan, bin, la di konmsa, la, hein. Fo filmé in ti pé, li pas devan out marmit. Marmit. Hein, voilà, hein. Voilà. Bin, ah. Li fé sanblan konmsi sé moin antrin fé, ouais, pa moin. É pa ou. Non. Hein ? Mé ou gingn fé. Mi éséy. Bien sir, bien sir. Voilà. Hein. Mi éséy de fèr. Hein. Ah oui. Dakor, alor. Bon, mi lès azot, alor. Hein, la, ou sa rajout dé tomat dedan, alor. Bin. Hein ? Qu'est-ce que tu vas mettre là-dedans, là, Calix, s'il te plaît ? Tomat, tomat. Tomat promié. Hein ? Tomat, tomat. Voilà, voilà, voilà. Apré, ah bon, sé tomat pou... É i koup lo tomat dan lo marmit la, konmsa, kan i fé parti, konmsa, i di sa, hein. Bin, parti. La, nou lé an parti, nou, la, hein. Ah, non, piknik, nou, la. Ah, dakor. Bin. Ah, dakor. Donk, sé nou an parti, la. La, nou lé an parti. Ah, bin, sé bien kanmèm. Bin. Ma fé la fami ansanm, koi. Bin, voilà. Konm Kalix, konm mon frèr. La, ou la rousi rienk in ti pé de vin pou déglasé, mé... Non, bin, apré, mi razout dolo, ma fé fri, ma mèt a koté parske marmit té tro gran. Ah, dakor. I rousi ali laba. Ah ouais. Apré, mi fé kui ali, a la fin, mi mèt in ti pé de vin. Sé bon. Na zoignon la, hein ? Oui, hein. Sa, sa zoignon. Oté, tout sa zoignon la. Kisa plis tout sa lay la ? Ah, mésyé. Hein, dakor alor. Lé bon, mami, lé bon, la fini plis tout la. Ah, mé rès in ti pé la min, parske zoignon va brilé amoin, sinon. Ah, bin oui. Mé ma pou li dir bonjour, Kanal Austral. Ouais, di amoin bonjour, oui. Ah oui, in gro, gro bonjour, in gro bizou a ou. É mèrsi pou vot sourir, vot émabilité, vot zantiyès. Votre cœur est égal à votre jeunesse. É mèrsi, bizou zot tout. Lékip de Kanal Austral. Dakor. Sa fé avèk la viann la, ou la, poulé la. Soté. In ti soté ? Ouais. Hein. Bin, nou nora bonpé zafèr pou manzé alor. Ah oui. Briani, soté, ouais, é la pat kabri. Non, pat kabri, pat koshon. Sorry. Pat koshon. Mé la proshèn foi, fo fé pat kabri, non ? Ouais. Hein. Oté, banna lé ékipé la, rogard sa. I marsh avèk marmit a gaz tout alor. É bin, é touzour koulèr rouz mèm, hein ? Bin, involontèrman. Involontèrman. Sé pa fé èksprè. Chloé, koman i lé ? Lé la, lé la. Lé la ? Oui. Hein ? Lé bon ? Bien révéyé se matin ? Bien révéyé, an form. Lé bon alor, OK, hein. Lé bon, pa parti shanté yèr soir ? Non, pa parti. Ah, lé bon alor. Sa sé pa la sézon la, aktièlman. Non. Mé na dé sézon konmsa. Oui, voilà. Bin, lé bon alor. La, non. Donk sa fé in pé la kuizine zordi. Voilà. Hein ? C'est moi qui fais le briani. Sé ou i fé briani, viann, momon ? C'est moi. Ah bon, dakor. Alor, bin, nou va oir sa talèr alor. Alé, talèr. Hein, lé bon. La, sa fé koi, revenir lé zoignon, oubien ? Non, mé sa fé revenir la viann dabor, in pé. Dakor. É kèl viann ? Poulé ? Poulé. Poulé, hein, pou lo briani, sa, hein ? Oui. Voilà, hein. Lé bon, alor, bin, mi lès aou, machin. É lo fé la, i marsh bien, sa ? Oui, bin, lé osi puisan k'in trépié, an fèt. Lé osi puisan, oui, oui, oui. Hein, épi nou sa pa di la mark, hein, mé la mark konmsa la, sé bone mark, sa, hein. Hein ? Voilà, inépuizab. Oui, oui. Hein, inépuizab, hein. Voilà, lé bon. Bon, mé la, sa, out marmit pli gro ke lo résho. Lé désou, lé bon, lé bien réparti. Hein. Ah, bann légim la, sa sé pou lo ti soté alor ? Pou fé in ti soté, bin. Ouais. Mélanz pa dé kok, hein, parske sé koman pa pork. É, néna in pé de fé la, ou la vi, banna la amenn osi marmit, lo fé, lo fé. Bin, zot i di, madam la i di, li fé Monique. Monique la di, li fé briani, sé fé a gaz. Son fé a gaz, ali. Sé pa o fé de boi. Ouais, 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 hein. I métriz myé. La, li rod ashté mon gran marmit la, li di, sa, i vann pa. Sa, sé mèm pa marmit Kanal Austral, sa. Hein ? Parèy, parske mèm, bin, marmit Kanal Austral lé pa noir konmsa, hein, Calix, hein ? Hein ? Eh, ou la vi, marmit Kanal Austral lé pa noir konmsa. Bin, moin mèm, mi bros, donk mi koné. Ah, ou bros. Popol i bros, Popol i bros marmit. Fo mi invit Popol a shak foi pou li bros mon marmit. La, ou fé revenir lo poulé, la, hein ? Ah, i fé revenir an gro morso konmsa, sa, alor ? Oui, parske apré, dan lo ri, i fon in pé sa. I fon apré. Hein, i fon dan lo ri pou lo briani, hein ? Oui, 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 oui. Ah, ouais, ouais, ouais. É la, la poz zépis, na rien dedan, la, hein ? Pa pou linstan. Eh, mé sé in pé la teknik di paella osi, o dépar. Lo dépar, mi di, hein. Lo dépar, oui. Apré, lé zépis i shanz. Oui, oui. Dakor. Ouais, ouais. Bon, alor, hein, ou koné listoir bann paella, banna la fé dèrnièrman, la ? Ah, té, sa té o top, sa, paella, osi la fé, la. Ouais. Alé, donk, alé, donk. Ti rod in invité donn in koudmin ? Oui, ouais, mi di ali vien, li té kroi li té zis invité pou manzé. Non, vien, oh. Invité pou donn in koudmin. Vien vit. Parske sa, briani, li koné fé osi, sa, non ? Bien, li koné, si li la ni tèr, li sort pi, la. Ma manié kat marmit konmsa yèr soir. Hein ? Ma manié kat marmit konmsa yèr soir. Ma manié. Hein. Ah non, la, li la donn aou in sinkièm, la, lé bon, hein ? Voilà. La, Calix, fo anlèv, ou sa va fé boi, ou koi ? Bin. I fo la ti tir laba. Bin, tir laba, hein. Mèrsi bien. Lé bon ? À bientôt. Eh, OK. Bon, mèrsi. Shanzman de fé alor, hein ? Bin, la, nou va mèt lo pié de pork rédui laba. Ouais, ouais. La, konmsa, li gingn gro fé. Eh, mèt pa lo pti, mèt lo gro. Parske la, Calix i fé in diférans ant do boi lé pti, do boi lé gro, hein ? Oui, oui. Parske bann ti boi la, apré kan do fé la, fo la pa lo étinn la. Fo mèt ti boi la, la, i fo tay gro, koi. pankor la mizik. Bin, néna la mizik isi, si le sit la, in. Bin, o Sin-Lwi, banna i èm la mizik. I èm la mizik. Bin, lès azot. Lès azot. I vo myé dan la zoi é dan la tristès. Mé bon, é la, out kou d'pat koshon la mèt dési le fé la. Bin, donn Monique gro fé laba, ouais, parske ouais. É la, ou té fine mèt out vin la ? In pé. In ti pé, ou rajout in pé talèr. Talèr, ni konplèt ali, ni a fé rédui ali, ouais, tir tout dolo. Fo li tann, fo li fonn dan la boush. Dakor, la. Ah, le tan, nou, la, nou lé pa présé, nou, di. Pa présé, bon. Kan sa va, nou, la ? Ah, sa va, i rès la mèm, la. Bon, lé bon. I rès la mèm, lé bon. Andan ? Ouais. In, li lé kui, alor ? Ah oui, mi pans. Pa tro osi, in, non ? Mank in ti pé de kuison. Va mèt dolo, moin. In ? Mèt dolo. Rajout in ti pé dolo. In ? Pran in ti pé dolo, moin. Sé la mant frèsh. Ouais. Pou le briani, in ? Oui. Ah ouais, dakor. In, é lé ti baton la, kosa ou fé avèk apré, Chloé ? Je jette. Ah, ou jèt sa, pa planté ? Non, sa i plant pi sa. Plant pi sa. Non. In, é sa, sé konm dé mové zèrb, sa, in, kan i komans a planté la, in, a pousé la, i sava, i sava, i sava, i arèt pi. In ? Ah oui. Ah ouais. Bon, ankor le ti moreto. Ah oui. In ? Virgin moreto, in ? Oui, Virgin, kan mèm. Anfin, voilà, voilà, in. La, sa fé revnir lé zoignon dan luil, in. François, i fé revnir lé zoignon dan luil. Non, promièrman, la fé frir de bèr. Ah, la fé frir le bèr. La fé frir in plakèt de bèr. In plakèt de bèr. Mi oi ankor le plakèt de bèr dedan, la. Atann, fé in gro plan sur le plakèt de bèr. Voilà. É bin, in bon ti pé zoignon, in ? Oui. Ou lé sir sé in briani, bien kari zoignon, sa fé. Dakor, dakor. In bon briani, i fo tourn a dé, Calix, in ? Ouais, ouais, mé in bon briani, i fo tourn a dé, in ? In i tourn a gosh. In, i fo in véyèr d'kok. Fo in véyèr d'kok. In véyèr d'kok. Mé li gardien d'but, li. Anfin, li lé antrin gardien, in. Li lé antrin gardien d'but, ouais. Mé déza in véyèr d'kok, mèm. La, nou lé périod politik. Ah. In i tourn a gosh, lot i tourn a droit. Ah, dakor. Mé inn lé dan lémisfèr nor, inn dan lémisfèr sid. Ah oui. Ah, sé sa. Bon, François, nou na zoignon la. In bon briani, i fo bonpé zoignon, in. Ah oui, mé on diré in konfitir zoignon. In konfitir zoignon. Ah oui. I fo zis razout le sik, in. Mé d'apré moin, sa mèt sa, parske fo mèt de bèr. Ouais, fo mèt de bèr, apré razout le sik, alor. Donk, konm in gato. Mank la farine. Ouais, ouais, ouais. In briani de poulé. É i paré ke kan sé avèk du poulé, sé royal. In, ou té koné, sé in briani royal. Ah bon, sé konm paella, du royal, lé parèy. Kan na poulé dedan, i di sé royal. Dakor. Briani royal. Ok, kan na poulé. Kan na poulé. De tout fason, sa i fé pa èk bèf, pa èk koshon, rien, sa. Non. Bin. Avèk lagno, bien poulé. Lagno, dakor. On peut faire crevette, on peut faire poisson. Crevette, poisson. La, le bann zoignon i sui, la, in ? Oui. I sui. In ? Transpir. I sui. Ouais. In, bin, i fé randoné, la. Fé randoné, la. Transpir, la, bin. Instan, nou na in boison pou romèt ali d'aplon. Sa, sé koi ? Ça, c'est de l'anis étoilé. L'anis étoilé ? Il aide à la digestion dans le... Ah ouais. Deux, trois petits clous de girofle aussi. Clous de girofle. Oui, sé pa sivé, sa fé, in ? Sa, mé bon, mi vèy, mi vèy, mi vèy, mi vèy, in. Ouais. É sa, sé dé ti kib de Maggi. Voilà. Sé ou ki pran relèv, in ? Bin oui. Ouais, PSP a kui. Ah, la, i fo, la, ou vien zis pou tourné. Mon tour. Oui, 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 oui. Li pé pa lès amoin fé mon rol, dézolé. Ah, dakor, alor. Èl la di, arèt mayé. An fèt, ou may pa. De lay. Ah, sa va, arèt mayé. Non, mé li la mèt lay dedan, di, oh, lay pa. Lay pa. Lay pa. De l'oreiller. Sé dé koi, dé fèy de lorié ? De l'oreiller, oui. Ah bon ? Dé fèy de lorié. Kan ou dor le soir, é défoi, la, i donn fèy. Ah, dakor. Mé la, i donn la fimé, in. Oui, i donn la fimé, la. Ouh là là ! Donk, sé bien sak nou dizé, sé in bon kari zoignon. Hein ? In bon kari zoignon. Ou la vi kari zoignon la, Patrick ? Ah oui, hein ? Na zépis la. Ah, na zépis la, hein ? La, si apré mal o vant la, i fo pran yaourt. Lèstoma, oui, lèstoma. Lèstoma. Ou la amenn yaourt apré ? Pou le désèr. Tomat. Non, yaourt. Non, parske kan ou manz in briani épisé konmsa, gato, gato. Hein, i fo pran du yaourt, hein. Lé Zindien i manz du yaourt, hein. Non, yaourt, i manz avèk le briani. Ah, avèk le briani, i mélanz dedan. Non, pa dedan. Mèt pa dedan, sa ? Apar. Apar ? Ah bon. Si, mèt dedan. Ah. Dedan osi. In ti pé, alor, pétèt. Sé in ti pé de poiv, la. É akoz pilon de kalou fine kasé, ou ? La tro itilizé ? La tomat la kasé. La tomat la kasé. La, ou la rajout in ti pé poiv dedan, hein, le poiv moulu, hein, ékrazé dan le pilon, le kalou lé kasé la, hein. Ouais. Bon, la fine bien itilizé, kalou la, hein. Ouais. Ouais. Sa. Bois de cannelle. Cannelle. Ah, ou la vi, sé cannelle. Hein ? Sé moin la fé. Sé ou la fé ? Bin, sé li la fé, hein ? Ouais, ouais. Ou ti la, la, la. Le pié de bois laba. Hein ? É ou mèt ali antié konmsa dedan, la ? Oui. É apré, li fonn dedan, li ? Apré, li fonn pa, mé sé zis pou donn in pé de gou, koi. Ah ouais, ouais, dakor. Mé fo pa èt alèrzi a la kanèl. Ah, parske kèlkefoi, na dé jan lé alèrzi a la kanèl, hein. Ah ouais. Bin. La shanz le marmit de plas, alor. Li di amoin, ouais, bann de boi la, bout de boi, lé pa réglé, le fé la. Ah, lé pa difisil zéré sa. Na pa bouton. Hein, ouais. Ou tir de boi, mé la vapèr i rès. Ouais, ouais, ouais. Donk, du kou, li la pran son briani é parti laba, o loin. O loin. Laba. Omoin, i pran pa le fon. Ouais. Parske laluminium la, sa i dégaz la shalèr, sa i anmagazine. Ah ouais, ouais, ouais. Shalèr. Hein. Bin. Bin, lé bon, alor. Mé li koné son afèr. Li koné son afèr. É la, ou sal ali, hein ? Ou té pankor mèt de sèl dopi talèr la ? Non. Ouais. Pa mi ditou. Pa mi mèt. Rajout safran, alor. Moin, mi mezir pa, mi mèt o pif konmsa. Ouais, ouais. La, ou rajout lé tomat dedan, hein. Tomat an boit, bin, ankor antièr, hein. Oui, normalman, mi fé èk tomat frèsh, mé la, konm lé in pé shèr, nou pé fé èk tomat an boit osi. Ouais, é le gou i shanz pa tro. Non, i shanz pa. I shanz pa, hein. Voilà, hein. Dedan, natir. Hein. In sèl ? In sèl. Hein ? É mi sa mèt le poulé dedan. Mi pran le poulé, s'il te plaît. Ou mèt le poulé, ou mèt kotomili ? Kotomili. Ouais. É la mant. É la mant dedan, hein. La mant, mèt in bon ti pé konmsa, alor, osi, hein ? Oui, mi mèt asé, oui. É la, ou rajout le poulé apré, hein. La, mi rajout le poulé. Bien mélanzé. Patrick, vien regardé. Alé, vèrs. In pé de lé de koko. De lé de koko dedan, alor, hein ? Ah, dakor. Ou savé k'i mèt de lé de koko dedan ? Lé de koko, non, non, mé mi voi sa, mé on diré va èt bon kan mèm, hein ? Va èt bon, oui, oui, oui. Ah, an tou ka, la tèkstir lé super bon, hein. Ouais, ouais, bien, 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 bien. Voilà. An tou ka, sé in gro marmit, hein ? Oui. Na pou 10 kilo de viann la. 10 kilo de viann dedan ? Mé si konbien sa, nora pa asé. Kuir in pé, mijoté. La, sa i mijoté la, alor. An atandan, mi sa lav le ri pou mèt dedan apré. Dakor, alor, hein. É le ri, ou itiliz in ri in pé spésial oubien ? Le ri basmati. Basmati. Le long grin, le pli long grin posib. Le pli long grin. Dakor. É la, koman sa va, la kuison du ri, ou la ? La cuisson du riz sera deux phalanges. Deux phalanges de doigts. Ah bon, d'accord. De dos, dessus, au-dessus du riz. D'accord. É apré, la, i fo pa lès ali brilé. Non. Hein ? Apré, i fo kui a feu, gro feu. É in foi ke la fini, lé antrin bien bouyir, nou mèt a feu dou é nou lès kui. D'accord, alors, ok. É la, li lé pa kontan. Manzé koi ? C'est la vérité. C'est la vérité ? É li gingn fé, hein, Li gingn fé, mé pa briani. Voilà. Ah ouais. Ça, c'est spécialité de maman. Donk, ou bril pa dan le briani, ou ? Non, je brille pas. Non, non, ou bril pa, hein. Fé anou in ti morso mizik la, la. Je chante. Alé, shant in ti bout pou nou, la. Je danse, là, hier. Alé, anvoyé, anvoyé. On en apprend tous les jours, monsieur Cyril. En tout cas, bravo à vous. Merci bien. Bravo. Ouais, in ti barkèt pou apré, talèr. Moin la mèm, moin la koté. Inkièt pi. Si la mizik i di sa, di amoin, mi... Non, non, sa va, sa va. Par kont, nou dans dési, nou. Bon, bon, bon. Nou dans dési, nou. La dernièr foi, li la boir le vin, la, la fini, la. Kan ou oi le vin bouyi, si la fé konmsa, la. Ah. La viann i komans larg le kor, la. La, i larg le kor, ya, lé bon, ya, hein. La, momon. Apré, tous pi, gard pi. In ti pé zoignon vèr dési apré. Bin, zoignon vèr. Hein ? Bin. Lé bon. Sa lé paré. Le riz alterné, pied droit, pied gauche. Oui. Oui. Ouais, la jambe trop droit, relâche, mon grand, relâche, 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 relâche. Oui. Oui, oui, oui. Tranquille, bien, oui. À toi, Ivan. Allez, allez. Voilà, bien dans la cadence, bien. Bien dans la cadence. Oui, c'est pas mal, c'est pas mal, c'est pas mal, c'est pas mal. Hey, stop ça. Hey, toi, tu sais faire ? Ah, oui, bien, oui, ça. Allez, envoyez. Allez, envoyez. Bon, allez. Franck, amoin, mi vé pa, moin, hein. Allez, mi vé jonglé. Kosa i fé Jean-Claude ? Mi vé pa, mi vé pa, mi vé pa, moin, hein. Oui. Mon Dieu, amoin avèk in balon ron la, hein, mi lé annuiyé, moin. Ouais. Ouais, si té karé ankor a la limit, hein, parske karé na dé koté, sa la pa de koté, hein. Non, pied droit, pied gauche, alterné, é la nou dans. Eh ben. Allez, parti. Bon, Franck. Sinon, à part ça, correct. Ben, ça va. En tout cas, avèk bann marmay, ou lé alèz, ouais. C'est toujours un grand plaisir kan nou lé avèk les enfants, ouais, avèk les bann gran garson, mi diré. Ah ouais. É la, nou aprann in ti teknik trankil, jonglerie. Ah ouais, ouais. En mouvement sur place. Ouais, ouais. Et puis voilà, quoi, tranquille. D'accord. C'est toujours avec un grand plaisir. Lé bon, ok. Ouais. Apré, dan in instan, i manz, la ? Apré, talèr, sa manz in ti kou. Lé bon, alor, ok. Allez, correct, tout à l'heure, alors, Franck. Allez, correct. Allez. Ou vé gouté pou voir si mank sèl dedan ? Ah, gout aou ? Mé mi gout pa, moin. Ah, ou gout pa alor, hein ? Non. Lé bon, alor, mi mèt mon min, alor. Lé sho. Lé sho ? Ah, si lé sho, pa bon, moin. Lès refroidir. Atann, atann, mi lès refroidir. La, sé bon, la, lé kui, la. Hein ? Allez, c'est parti. Et on rajoute le riz. Voilà. Le riz a été lavé déjà, hein ? Comme si kan sa fé kui de ri, quoi. Oui, voilà. Hein ? Mais à la limite, c'est que les épices, mais la technique, c'est presque comme la paella que zot la fé dernièrement dans une marmite, là, hein ? Bah, à peu près, oui, bien sûr. À peu près, hein ? Oui. Hein, sauf que là, on a des épices indiennes à l'intérieur, hein ? Voilà. Là, on mélange tout ça là et puis on laisse cuire. Oui, oui, on met un petit peu de l'eau, mais laisse cuire. Un petit peu de l'eau, hein ? Ah, tu mets un petit peu de l'eau, regarde la grosseur, un petit peu de l'eau. Ah, ou lé portèr dolo, alor ? Ah oui, moin sé portèr dolo. Hein ? Bin, moin sé koné portèr dolo. Hein, parske isi, i boi portèr dolo, la, zordi, la, hein ? Hein ? Sé portèr dolo. Voilà. Allez, pièce. Allez. Patrick, ou va bien, la, hein ? Ah, l'eau dessus, au-dessus, deux phalanges ici. Donc deux phalanges en plus. Ouais. I dépan la grosèr la falanz, hein, parske néna in pé moun néna dé ti falanz, néna in pé néna gro falanz. Épi i dépan kèl doi. Kèl doi. Le doi de qui ? Voilà, maintenant il laisse cuire. On laisse cuire maintenant, hein ? Maintenant on laisse cuire. Quand c'est cuit, c'est bon. Hein ? Patrick la bézoin malo, mé malo, manin, Patrick. Ah, dakor, la, sa fé pli soté, hein. Lé problèm, sé karot, la. Ah, ouais, karot. Sé pa kèl problèm, Patrick i koné le problèm. Mi oi le karot laba, la. Ouais, lé karot sont kuit. Charline, lé karot sont pa kuit. Sé pa ankor kui. Sé pa ankor kui. Hein ? Ouais. In ti soté de por, poulé, ouais, domin, hein ? Oui, ben. Alor, fo revnir ali la, hein ? Oui, ben. É konm dabitid, ou mèt pa rien dedan, hein ? Non. Ah bon, ou mèt apré. La, ou té koné pa si ou té vien la, sa té aou kuizine fé, hein ? Hein ? Ou koné Calix koman i lé, hein ? Ah. Ou l'anbosh ali tout suit. Mé lès touzour in afèr, li yèm pa rès min vid. Hein ? Lès touzour in afèr pou li. Lé bon, alor, OK. Allez, danse, mon cœur. Ou na in gran kuiyèr an boi, la ? Ah oui, in ram bato. In ram bato ? In ram bato. Ah. Fé siav mintnan ? Sa, sé pa siav klèr la, sa, non ? Sa, siav fonsé, sa. Sé sèl ditou dedan, la ? Non, parske nou la fine mèt siav avèk sèl. La, sé salé, la. Ba, sé salé. É poiv, pa mèt ? Poiv, non. Poiv pa, ou sa ? Poiv, hein ? Poiv. Ah ouais. La, an kour de kuison, ou tourn in ti pé. La, mi tourn in ti pé. Apré, la, mi bès lo fé konplètman. Ouais. É mi mèt papié alu otour, konmsa i gard la vapèr é i kui. É i kui solman avèk la vapèr. Voilà. Hein ? An tou ka, na lodèr, hein ? É la, ou rajout papié aluminium, ou étinn lo fé, la ? Oui. Non, mi étinn pa, mi lès a fé dou. A fé dou, hein ? Fo hermétik pou lo ri. Hein ? I fo klé hermétik pou lo ri. Ouais, fo lé hermétik. É apré, ou romèt lo marmit par desi, la kouvèrtir par desi, alor. Ah, é bin. É la. É la, ou boush lé join. Voilà. É bin, ou vé in tib silikone ? Non ? Alor, lo ti soté poulé, i avans la. Oui. Hein ? I pran in ti pé de tan pou kui, mé i kui kan mèm. Hein ? Lo moman lé kui, hein. La, lé kui, hein ? Solman, fo lès in kou bien rouzi ankor. Ouais, ouais. É la, sa rajout in ti pé lay, in ti pé zinzanm. In ti pé lay, in ti pé zinzanm, hein. Voilà. Ou larg lé karot dedan tout suit. Omoin, li kui in ti pé plis, hein. Nou larg tout suit lo bann poivron, koton brèd. Patrick la, lé amouré bann marmit, sa. Hein, li èm sa. Toultan li lé dan marmit. Hein. Ékout sa, li fé dan marmit. Ah, ou mèt ali dan marmit, la. Non, la, zordi. Non, la, zordi, li non, mé mi pou la fami, la, é, kan li ariv la, la, marmit. Kan li ariv la, li frot, frot son min pou rod in afèr pou fé. Mi di, Patrick, ma lès in ti zafèr pou. Hein. É li fé. Hein. Gard la koulèr sa, té. Ah. Gard la koulèr. É la, li oubien la koulèr konmsa, dan lès la koulèr in pé pli klèr, non ? Hein. Oui, mé d'apré moin, lo poulé lé pa parèy. Ah, poulé Sin-Lwi lé méyèr. Non, bin, mi koné pa. É laba, li rès blan vréman. Ah, li rouzi. Bin, li rouzi bien. Oui, lo poulé zoli, hein. Mé Calix, èske sa lé konpatib avèk briani, sa ? Non, sa lé apar pou lé zan i manz pa briani. Ouais. Nou la fé sa pou sak i manz pa briani. Ouais. Pat koshon osi, parèy. Néna mari Monique la, li té vé manz pat koshon. Hein ? La fé spésialman. Épi, li okip anou in ti pé dopi gran matin, voilà, sinon, bin, asiz la. Hein ? La, ouais, larg lé kourzèt dedan. Hein ? Voilà. Apré, in instan, li lé bon, la. Apré, bon, hein, parske la, lo briani osi prèsk kui, la. Apré, in instan, nou va pas a tab, hein. Oui, voilà, la tab lé drésé, néna in nonm de tab, bin, ankor pétèt demoun va arivé, mé, ou koné, restoran, la. Apré, nou pé fé ankor dé ti pla, nou, si na barkèt la, soir, aprémidi, la ? Oui, apré barkèt, la, i fo na barkèt. I fo na barkèt. Fo na barkèt. Mi donn mon marmit, mèt dedan, mèt dan kaz. Apré, nou na mon marmit. La lé bèl, li la, koté. Donk, bann poulé konmsa, kan la bézoin, di amoin, sé pa la mann, sé apré, nou, in ti pé zoignon la an dernié. É lo brèd vréman an dernié, hein. Lé prèsk kui. Prèsk kui. Ouais. Ah, ou fé in zoli marmit, hein. Ah bon, marmit, hein. Avèk in ti pé poulé, ou gingn fé in gro marmit kari, ou ? Ah oui. Hein. In gro marmit soté. É la, o final, lo brèd. Final, lo brèd. Sa, sé tout sa, yaourt la, sé pou koi sa ? C'est pour faire une sauce qui va avec le briani. D'accord. Donc là, on a des oignons, des carottes, et après beaucoup de yaourt à l'intérieur, hein. Yaourt. C'est des yaourts nature, ça ? Yaourt nature. Oui. Avec du jus de citron. Et du jus de citron que ou la pèrsé la, hein, oui. Du vrai jus de citron, hein. Oui, et aussi avec la menthe et coriandre aussi. Ah, d'accord, d'accord. Non, chéri. Ouais, la bann marmay, kan i ouv yaourt la, i gard yaourt la, i ri, kontan. Ti yèm pa sa, zot la fé sa. Mé lé pa sikré, sé yaourt natir. Mé sa va, in pé de sik par la, la, dedan. Mèm o frui, zot i manz pa. Calix, ou manz, hein. Bien sûr, mon onk. Parske Wadou i yèm pa zafèr na yaourt dedan la. Non, non, non. Sa, ou va gouté, hein. Ou la di, briani lé pa konm tout briani. Oui, lé pa parèy. Ma gouté, ma di. Voilà. Inkièt pa, oh. Alor, mi vèrs in pé ji de sitron dedan. In ti pé ji de sitron. Donk ladan, nou na dé zoignon, dé karot, dé yaourt, ji de sitron, hein. Du sèl. Du sèl ke la mèt osi dedan. Épi, épi apré, tomat osi, alor. Ah, dakor, dakor. Et Saban, tu vas là-bas, il y a la menthe avec le coriandre. Va chercher dans la glacière, s'il te plaît. Va chercher le bol. Il y en a de la menthe dedans. É Calix, sé pa in gato, sa ? Eh, li rosanm in gato, mé li sa transform an briani. Non, mé la pa amenn lo four, donk li gingn pa fé gato, la, hein ? Eh, nou gingn fabrik in four, atèr la, nou. Ah oui, ah oui. Sé pa in désèr, sa, non ? Non. Sé pa in désèr, sa ? Non. Ji de sitron. Koman sa la pasé ? Ah oui, mon Dieu Seigneur, oui, la fé, hein. Poz azot dé késtion. La mant é kotomili. Mélanzé kotomili, hein, mant é kotomili. Ah, koman i di, kotomil ? Kotomil. Ah, ou di kotomil, ou ? Ouais, sa, an Madagascar, sa. Bah, i di koriand. Koriand oubien kotomili. Oui, oui. Briani, ma la apri avèk ma bèl-mèr. Avèk mon ex, oui, avèk le, oui, oui, avèk le mésyé avèk ki moin té marié. Oui, voilà. Sé avèk sa momon. Parske li, sé son orizine, li lé d'orizine indièn. Par azar, son orizine. Voilà, li lé d'orizine indièn. Par rapor o briani. É né a Marseille, é du kou, sé avèk sa momon é sa fami ke ma la apri a fèr le briani. Donk, sé in briani indien du sud de l'Inde. De Pondichéry. De Pondichéry. Pondichéry. Voilà. Sé pa de Maurice. Non, sé pa Maurice, sé pa parèy. Donk, nou va gouté in briani indien ot ke sa nou la manzé a Maurice. Voilà. É sra diféran. Sé sa la diférans. La mèt in join dan la marmit, hein. Voilà, là, on enlève la marmite avec le joint. Le riz est presque cuit. Et là, il va continuer à cuire avec la chaleur et tout ça, là, hein. Oui. Ah ouais. Donc, avec, on arrose un petit peu avec un mélange de menthe et de kotomili, de coriandre. Oui. Voilà, ok. Pou moin, la poin péi lé pli zoli k'isi. Tout le moun i viv touzour dan bon sézon. Solèy i briy, shakinn i oubli son sousi. Zabitan d'in kou la voulu shanj métod. Kréol d'in kou la voulu suiv la mod. Néna loto ki roul, bonpé la kaz i pous in pé partou zorèy, mé mi trouv le péi tèlman kalou. Sin-Dni, Sin-Zil, sa la bien shanzé. Progré osi la amenn la télé. Marmay é jenn la devni yéyé. Moin lé kontan, aport amoin mon kognak Perrier. Sin-Dni, Sin-Zil, sa la bien shanzé. Ho, ho ! Progré osi la amenn la télé. Marmay é jenn la devni yéyé. Moin lé kontan, aport amoin mon kognak Perrier. Moin lé kontan retrouv La Réunion. Pou moin, la poin péi lé pli zoli k'isi. Tout le moun i viv touzour dan bon sézon. Solèy i briy, shakinn, oh, i oubli son sousi. Zabitan d'in kou la voulu shanj métod. Kréol d'in kou la voulu suiv la mod. Wopé ! Néna loto ki roul bokou, la kaz i pous in pé partou, zorèy mèm i trouv le péi tèlman kalou. Sin-Dni, Sin-Zil, sa la bien shanzé. Osi, la amenn la télé. Marmay, lé jenn, la devni yéyé. Moin lé kontan, aport amoin mon kognak Périé. Ankor ! Sin-Dni, Sin-Zil, sa la bien shanzé. Progré. Hein, osi, ok. Filmé la amenn la télé. Marmay, lé jenn, la devni yéyé. Moin lé kontan, aport amoin mon kognak Périé. Moin lé kontan, aport amoin mon kognak Périé. Big up Kanal Austral, je vous aime tous. Et avec modération, s'il te plaît, le cognac Perrier. N'est-ce pas ? On est bien d'accord. Sé, lé bon ? Sa manzé ? Oui. Ou fine pré, hein ? Bah ouais, bien sûr. Hein ? Zordi, ou la atann, hein ? Aspé kui konm touzour. Aspé kui konm touzour, hein ? Lé bon. Ou koné kosa i manz, alor ? Ouais, farine briani, oui, in soté poulé, oui, é in sivé pat koshon. Eh, ouais, di don, sa manz tout ? Non. Ah non, koshon, ou manz pa, ou sa ? Non, koshon. Hein, non. Pork, ou manz ? Mèm pa. Mèm pa. Dakor, alor. Ok, le briani, le poulé. Ouais. Lé bon, alor. Mé Charlotte, nou sava, alor ? Ah, bin oui, nou sa manzé, nou la fin, la. Hein, sa manzé ? Ah oui. Lé bon, alor. Déor, i fé bon, té la, lé mangié, lé vèr. Hein. Ah, bin, nou lé kontan. Bin oui, nou lé a Sin-Lwi. Nou lé a Sin-Lwi, nou lé dan la joi. Hein. É an fin de kont, bin, nou pas in bone zourné. Bin oui. É la, nou devan kui in pé, nou sa manzé. Lé bon, alor. Bin, alon manzé, alor. Bin oui. É bizou, big up Kanal Austral. Lé bon. É koukou a mé kat zanfan, a Ti Pol, Anna. É in ti koukou osi a Sheila. Toultan kan mi pas a la télé, li di amoin fé ali in ti koukou. Hein. É mi fé ali in ti koukou, Sheila. Dakor. É voilà. É a tout le moun mi koné, Tantine Zaza, Calix, Valère, in pé de tout, sak moin la oublié osi. Lé bon, alor. É voilà. Ok, alor. É big up Kanal Austral. Lé bon. Bin, alon manzé, alor. Bin, alon, nou sava manzé. Alé. Calix, ou sava manzé ? Alon ? Alon, bin. Rouv bol, pa bal, pa. Rouv bol oubien rouv bal ? Ah, la, mi sa rouv bol, moin, la. Estelle, alon. Moin la pas la rout la Kornis, dan mon loto, la mark Tonis, in krak tonm koté moin. Mon volan la sap dan mon min. Moin la pas la rout la Kornis, dan mon loto, la mark Tonis, in krak tonm koté moin. Mon volan la sap dan mon min. Oté, moin la pèr, mi di aou, pas la rout la Kornis. Moin la pèr, mi di aou. Zot marmit é tout, zot zasièt é tout, alor. I marsh èk zasièt tout isi, alor. Ah oui. Mami Charlette la amenn in zasièt asorti a sa rob. Ah oui, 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 oui. Hein, é marké Île de la Réunion desi, hein, mé zot tout la mèm zasièt Île de la Réunion. Mé nou sé La Réunion mèm. Ah bon ? Ah, lé bon, alor. Ou la pèr, i pran aou pou koman ? Non, Mauricien. Hein ? Franck, sa va, alor ? Super, sa va, inpékab. Sa va ? Magnifique. Hein ? Lé bon. Charline, sa va, alor ? Oui, sa va. Bon, zot lé paré. Akoz ou na dé zasièt, ou, Charline ? Non, mé sé mon ti garson. Ah, dakor. Gran garson, i manz in ti zasièt konmsa ? Non, le kontrèr. Ah bon ? Bon, mami, sèrv aou, sèrv aou. Hein ? Sé mon ti garson, sé mon ti garson, gard. Lé sho. Lé sho, hein ? Lé sho, hein ? Sa. Nou na bon apéti. Oui, donk nou na zoli zasièt. Nou na zoli zasièt blé. Hein, mé zot, tout kosa i ariv, zot zasièt Île de la Réunion zordi la. Ouais, bin, nou lé fièr de nout lil. Hein ? Nou lé fièr de nout lil. Ah, zot lé fièr. Bah ouais. Hein ? Zot lé fièr osi de sa mèt dedan, hein ? Ah, sirtou, oui. Ah, dakor, alor, lé bon. Toto. Ah, bin, sé pa par azar, moin la osi mèm. Ah, osi, néna vot, alor. Ah, bin, ékout, kan zot tout Île de la Réunion, alor. Kan ou marsh avèk in ékip, on est servi comme l'équipe. Voilà, exactement. Hein ? Émilie, ou manz koi, ou ? Briani. Briani. Ah, ou osi manz pa kou pork ? Si, mé pa la pat koshon. Pa la pat koshon. Non. Ou manz pa sa, ou yèm pa sa ? Non. Hein ? Lé bon, alor. Bin, néna soté poulé osi pou ou, la ? Oui, soté poulé, sa va. Lé bon, hein ? Fé in ti koukou a maman. Koukou, maman. Hein, Léonie, maman Léonie. Oui, maman Léonie. Hein, épi apré osi Caroline. Oui, Caroline. Oui. Épi apré osi in ti pé mésyé, le mari de Caroline, hein. Fabien. Fabien, voilà, é tout la fami. Bah oui. Ouais, ouais, voilà. Maman, je pousse, elle est pas là aujourd'hui. Voilà, voilà, voilà. In gro koukou a fami Coindin. Allez. Allez. Mathilde. Oui. In pé myé fé ke la mienne kan mèm, hein. Mé ti fé pa in profésionèl, amoin. Hein ? Eh ben, merci beaucoup, hein. Merci beaucoup pour le briani ke nou la dégusté. Ah, moin pankor, konm dabitid, sé moin le dernié, hein. Voilà, hein. É kosa dir de plis ? Dernièr foi, ou lété la avèk nou é ou la fé gout anou in paella, hein. Lété extra. Zordi, se briani-la, kosa i atann anou la proshèn foi, parske avèk zot la, i sa de surpriz an surpriz, non ? Hein, François, hein ? Surpriz an surpriz, hein ? Ouais, ouais. Et toujours de belles surprises. De belles surprises. En tout cas, merci beaucoup. C'est gentil, en tout cas, d'avoir invité. Mais bon, après, nou di banna au revoir, et puis après, nou nou retrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission. Bien sûr. Merci, Kanal Austral. Allez, nou nou retrouv la semaine prochaine, bien entendu, dans une nouvelle émission de Cuisine Plaisir Créole. É kan i fini toultan, hein, nou di koman ? Bisous, bye, piouk. É nou fé in ti koukou à Emmanuel Ivara, qui est à l'origine de cette expression. Bisous, bye, piouk. Bisous, bye, piouk. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.